Yaon man si Sally Salvadora ang masunod na maprograma. Abot kitang 11 o'clock in the morning sa pag-ulay-ulay kan mga napapanood natin mga nyanal daw pag-resibinin report ali sa Karonda, lalo na ki Karondang Philip Barasina. Ang sa to yung ace reporter, ace announcer. Sa mga may kumpleanyo nyan, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga Mr. and Mrs. masilibrar kan sa indang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa indo ka, boss. Sa mga may kapiyastahan, happy piyesta sa indo. Ano kita no? Naka-live kita? Sa mga Facebook Live viewers good morning. Happy viewing. Sa mga nakatutok mo niyan sa Samoyang Transistor Radio, sa RPND CKI, ang Samoyang manapagpaabot ni na good morning. Out pa man lugod, nasa maray kamong kamugtakan, sige ang mahal kan presyo pati kan mga barakalo. Lalo na ang presyo kan gasolina, petroleum products, sige san ang langkaw. Sige ang taas, dabas ang naguhuros. Magin ang ibatang mga panginot pong barakalon, mga gulay, sira, karni, prutas, sige man ang taraas kan na presyo. Garo na spagetting pataas ng pataas, ano? Dabas ang pababa na pababa. Ay, naku tayo, Diyos ko. Paano na daw ang mga tao kainin ko na mayo ng balor ang sintabo ta? Kung puro na sana angal kita, ining sa petroleum products, maanaman control. Ang nasa to yung gobyerno dahil sa oil deregulations law, garo baga ang gobyerno ta mayo ng pakiaram kung nagtataas na nagtataas. Pero dahil po dakan presyong naglalangkaw sa world market, kaya sige ang taas kan presyo kan sa tuyang petroleum products. Aba, mangalas ka mo. Ano daw nga ang pigkarga kong 100 pesos na madaling nauubos. Garo nga makonsumo. Baka po dahil po sa halangkaw ang presyo per liter kan gasolina po. Itong super, unleaded, diesel, kerosene, pati LPG. Pati mga misis ng tahanan, nagreklamo na, nag-aangal na. Sa halangkaw na presyo po kan mga LPG, ginagamit yan na pagluto kan mga misis ng tahanan. Kawawa tayong mga mister, mga misis na problemado po. Dahil po sa padagos na pagbulantukan na mga mayor na barakalon sa nasyon kan Pilipinas. Maging ansa tong binabakal, may mga patong pang 12% value added tax. Diyos ko. Sige sa ng taas ka na bayaran ta. Ay, anong aran kayo ni? Iba na bagaan na taligdi. Iba na bagaan ni yung background music taligdi. Paano daw to? Ha? Digdi palaan. Wi-Fi mo. Okay lang yan. Parehas man sana yan. Ano? Pero ista puntang una yan ta. Ilag talagod ning hanap buhay ta. Yan na. Nagparati pa lang ako. Dinala ako sa ospital. Hindi ko naanap kung ano nangyari sa kaliman. Ang lalo ko na nagsasabi sa mga sakit ko na. Gusto ko na talaga makalakawin. Ang buhay na gano'n ka din. Yung wheelchair po talagang napakalaking bagay po sa amin. No? Dahil sa pandemic, nawalan din ako ng trabaho sa Maynila. Kaya nandito ako ngayon nag-aalaga sa nanay ko. Nagpapasalamat ako kina Gubmix, kina Sir Ray, Sir Luigi. Yan, thank you so much po sa sa napakalaking bagay po ng wheelchair na binigay niyo. Bakit po niya kami kawalan na nabuod ko na ako na nakakaloko, makakalako na po ako. Salamat po malay sa inyo ko po.
Salamat po ka. Nakawalan nila akong libre. Bueno mga tugang, sa iba't pa pong mga hanap buhay, sa mga naka-tune in pa lang dyan sa Partikan Bulaca Marinisur, good morning. Sa mga taga Baaw, good morning sa Indo. Sa mga taga Nabua, good morning. Uyapan sa to yung mga hanap buhay. Si Jeff Besenyo, payaba niya ang baaw. Si Jeff, siya ang magpapadagos, tultol na paggobyerno. Oh, si Jeff Besenyo, sa panahon na ini kay puwanta arog niya, makusog na liderato paglaban sa pandemya. Matanos na gobyerno na igwanin higos, pag-ataman sa banwaan ang ipapadagos. Serbisyong Jeff Besenyo, maaasahan niya to siya sa gabos na panahon. Si Jeff Besenyo, Uon kan kahobenan, nagsirbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kagawad Greg Pontanal. Ang pag-asenso kan banwaan, ang sa indang gigiyahan, pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay Ibasko, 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 Ibasko. Ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Ibigay Ibasko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy Ibasko, maray na konseho, tuntol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy Ibasko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay Ibasko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy Ibasko, bilang sa tung vice mayor. Bueno mga tugang, may nag-text di. Sir, iban na palan an palakaw kan kapuerte iriga ngunyan. Kahit to sarong aldaw kwarta na ngunyan mateksan na lang. Tios-tios mo na. Oh, iyo po. Siguro po may mga aayos pa man sa mga policy ninda sa kaduman sa mga naghahagad tabang. Siguro counting tiis-tiis lang da matiks na lang man gayud sa endo ang opisina kang kapuerte. Sa totoo lang, saro ini sa hahangaan ko sa sakuyang palibot-libot sa mga probinsya, an Camarinesur sa pahinginot ni Gubmix Villaperti, an may magayo na programa sa medikal, programa sa salud, nakakatabang sa mga taong tios na mayong gayong pambakal bulong, pambayad sa mga hospital. Dako lang tabang po ini. Kaya duman po sa mga naghahagad tabang, dahil man po nangangahulugan na pirming ururada, an sa indong hinagad na tabang, makakamtan tulo sinindo sa sunod na aldaw. Kasi may mga, sabi ko na nga ni, puro paluwas kwarta
ang gobyerno probinsyal, ang programa ni GovMix, na day kayang tapatan kan ibang mga yaon sa oposisyon, ang sa iyang mga programang ini. Pero day man nangangahulugan na ura-urada, ang tabang na gusto nindong ma-expect, tulos nindong makakamtan, tan kwarta po kang gobyerno, naagi pa ning butcher, naagi pa ning approval, signatory, kan mga cheque, tayan pag-withdraw ninda sa bangko, ang mga budget para sa Kapuerte headquarters, tangarig man pong ina-audit man po iyan. Kaya counting tiis lang. Kung kaito nangyayari yan, tabaka ang availability of funds, yaon sa opisina na kang Kapuerte. Pero kung nagpa-process pa man yan, ma-withdraw pa, ma-proseso pa, mabilang pa, haros gabos gustong matabangan kan Kapuerte headquarters. Kaya kung nagantabay si Jor-El Kaayaw, ang head kan Kapuerte, pakiasikaso daw tabi nindo ining si Lolo Gista Erakman. Taga nabuha po ini, dahil ko lang aram ang complete name niya, na nag-i-expect naman siya na makukuha tulos ang sa iyang pigahagad tabang. Oh. Diyan sa indo pong opisina sa Kapuerte. Taan Kapuerte, dako lang tabang talaga ini. Direktang kinakaipuan na mga programa para sa mga tao. Dako lang bagay ini. Na nasunuan mi sa administrasyon ngo niya ni GovMix Villaferte. Sabi nga ni kan ibang naon sa opposition, daman ko nung nagiginibo. Pangit baga po. Na dapat kung matuyaw ka mo sa administrasyon kan Villaferte, araman man ngo nanindo. Ano ang naitatabang? Saro na yung Kapuerte. Headquarters Medical Assistance Program. May mga diagnostic ban. May dental clinic ba na nagre-relibot sa mga borobarangay para sa indong problema sa salud ma-resolusyon ng tulos, ma-resolveran. O yan ang magayon na programa para sa mga kasariditan na dayang kayang gibuhon kan ibang mga yaon sa lado kan oposisyon sa probinsya. Ang naiisip kan ibang yaon sa oposisyon, puro tuyaw na maaman ko nung nagiginibuhan. Pangit po baga. Dapat maging balansyado man kamo. Kung may naihiling manin na mga karahayan, isabi manin do. Oh, saro ini sa karahayan, programang ini. Sa edukasyon, sa mga infrastructure project, dakol bagang na itataong tabang sa mga scholars. Oh. Pero duman po sa mga natatabangan, makanood man kamong magpasalamat. Tapangit sa taong nagiging ingrato. Sa totoo lang, maging sa ibang mga politiko, kung nagdakula man ang sa indang pangaran sa politika, kung si Sema na politiko nagdevelop as in nagtabang sa inda, dapat pasalamatan indan mga politikong ini. Dapat sa tatao magrumdum nin gratitude or utang na buot. Mas marengani sa mga politiko na tatao maging loyal sa inda. Pero ang bilib ako sa Villaferte, dawa aram ninda na ang ibang naghahagad tabang sa Kapuerte headquarters, bako man talagang supporter ninda. Ani ba dyan? Ani ba dyan supporters ninda? Pero mayo sindang inuunga kung kamo nagtabang o nagboto sa mga Villaferte. Basta gabos na nagtatabang dyan, nagboto man yan o nagsuporta sa mga Villaferte, gabos po yan, tinatabangan. Pero monitor kamo kan mga barangay officials nindo. Kung kamo mga nagsusuporta sa Villaferte o sa administrasyon, sa grupo ninda, sa mga kaalyado ninda sa mga borobanwaan, monitor po kamo. Kung kamo maraysa ng humagad tabang, pero kung kamo managad ang tabang, inda lang, kung kamo man makaramdum ng tabang sa mga politikong nagtatabang man sa sendo. Yan ang berdadero pagkakawan. Dapat dahil kita maging ingrato. Mas maray na tong tatao kita magpasalamat sa mga taong nagtatabang sa satuya. Politiko man yan o bako. Ako nga ni kaidto pa ako naghagad nin tabang sa Kapuerte. Mayo man baga, perang bula na. So sabi, matiks na sana. 4 months na, mayo man baga, puro sa nasabi. Kaya matabang mayo man baga. Kapuerte, Jor-El Kaayaw. Tao ko daw sa endo ni mga number 9 eh.
May 4 na bulan tayo daw kong bulpin, oy. Siblay daw kong bulpin. Kung anong kung mga number na nita, i-forward ta dyan sa pamayo kaya ni yung Kapuerte, iriga. Nag-aarangal na iba, oh. Ining 09 121. Ano pong pangaran nindo? Paki-send daw po digdi. Tangarig maisin ko kay Jorel Kaayaw ini. Ta siya ang head kang Kapuerte, di aksyonan niya po ini. Problemang ininindo tangarig ano man po si Kaipuan nindo, maitao. Total mayo man yung pinipiling Kapuerte kung kamo suportadores kan Villa Puerte uday. Kung nagboto kamo uday. Dahil tao kamo nag-aagad tabang, tatabangan kamo. Pero ang problema tanong tanaabala. Sabi digdi yung kan texter 09 121237469. Ako nga ni kaidto pa. Pag-isend daw po ka name, complete name nindo. Ako nga ni kaidto pa ako naghagad nin tabang sa Kapuerte. Mayo man baga, pirang bulan na to, pirang bulan na susabi. Matiks na sana, 4 months na, mayo man baga, puro sa nasabi. Matabang, mayo man baga. Oh, bet. Bernaldez, tabangi daw ining mga anong ini. Saka Jorel Kaayaw, saka si Skylab nagrampa. Regalado kung nagantabay. O, ini po ang number ninda, 0912 1237469. Dahil kaya papiggatao ang complete name niya. Saka ni Lolo Jess. What is your complete name, Lolo Jess? Para man maaraman tamang kung ano po ang problema. Ang number ni Lolo Jess 0920194337. Aram ko taga Nabuhay ni. Para maaraman tamang kung anong rason kung tanong tanaabala. Sir, iyo kan sarong taon kaya mga kataraid mi sarong aldaw okay na. Kaya ako man naghahagad man tabang. Salamat po. Okay. Kapuerte, atensyon. Jorel Kaayaw, Bernaldez, Skylab, regalado na grampa please. Pakiaksyon naman daw tabi nindo ini yung problemang ini yung kan mga naghahagad tabang diyan. Garo halaba na liog langkag na kung ano arinda marireceive manindaan sa indang inagad na medical assistance sa indo pong opisina. Mga ibadaan nindang katarait sarong aldaw sana nakupatulos ang ayuda ang tabang. Pero sa parte ninda iguan ng 4 months sagod sa ngonya dahil pa nakukuha. Pag tagapalo apon man po ngani nindo, magtagapa-share ka mo sa opisina. Dahil kita maging asanis naman na maray na porque sinabihan kitang titik sana lang dahil na lamang kita nag-follow up na magpa-share. Pangit po bagang maaparahalat kita ng text. Kunalingawan man ang gatama, perfectong tao. Sa gulping mga nagaharagad tabang, minsan natahuban na kayo so text number nindo. O paano na yan? Kaya dapat, maging mahigos po kamo sa pag-follow up dyan sa opisina kan Kapuerte, medical headquarter sa Iriga. Ano po? Follow up lang ang kaipuan, saka higos-higosan ang follow up. Saka, direkta na nga ni kamong magdulo ki Jorel na Kaayaw. Ki Skylab nagrampa, regalado. Saka dyan si Beth na Bernaldez, tanailing kumain dyan na yaon sa headquarters nag-opisina gayod. Para matabangan po kamong mapahidali ang pagproseso. Kan sa indong hinahagad na tabang. Bicol Connection Report. Nasa linya nganyan, si karon lang Philip Barasena. Ilaog mo, Philip. Lip, ilaog mo na. Ay na. Dahil ba ka naglalaog? Hello? Bakit kaya ini dahil naglalaog? Nakaanong manggayod Hello? Sa inyo dapat isaksak. O nakasaksak na, nakalaog na. Ilaog mo naman. Hello. Okay na.
Oo, nakalaog na. Salamat sabi karon nagjawi marahay na aga sa mga parantaban niya to. Mm-mm. Yawan pala digdi sa Barangay San Juan, Ciudad Can Iriga. And dental check-up, tooth filling, as in iba pang mga serbisyo na itinataw kan probinsya nin Camarines Orining Caperti. Oo. Digdi sa Barangay San Juan ngunyan pinagigibo. And dental mission. Igwa nga ni digding mga truck kan probinsya nin Camarines Orining dental clinic on wheel. Oho. Tapos digdi sa covered court, sabi karondang Joey, nagkakaiguan ni dental check-up. Tapos itong tooth fillings. So bagang ngipon na pigpapastahan. Iyo. Itong mga labot ng ngipon. Pinapastahan. Tapos ining gum treatment, teeth restoration, tooth extraction, as in man tooth brushing drills. Kaya ba nagadigdi sa mga yelo na ngipon? Iyo. Sisipilyo. Totoo yan. Ikaw bagang tapos mga ining, taong kulay dilaw ang mga ngipon. Tapos ano ba kulay pula, takon para mama. Ayan, medyo masakit-sakit sa doktor kung paano paputiun ang ngipon kan para mama. Oo, yan ang mamo problema. Ang dental clinic on wheels. Bag mga para mama ang magpa-check up. O yan ang pigalag ka yan, asido or sa mga ngipon na may mga takla na mansyakan na maamon. Oo. Asido ang piglilinig ka yan, bako man. Bako man, igwang panlinig ka yan na pampaputi talaga. Chemicals, Iyo ha. na iibang chemicals na ginagamit baga ka na doktor sabi karondang Joey. Palistahan na kita. Ipalistahan mo man ako kung mapalinig kang ngipon. Diyan na kita magpila sa San Juan Iriga. Depende. Ang mga ngipon bagay kung mga galo-galo, ano yan, na cleaning, kay puan ka yan. Gabot na yan. Pag naggagalaw-galaw na, kay puan, gabuto na. Iba man itong galo-galo sa galo. Iba man, itong galo. Tooth decay. Ano kapag kaya? Yan, iba man yan. Iba man yan. Pigtutuklap Oo. yan. Matagas. Garo na simento katagas. Ako magpara-istorya na kan mga araw kayan na si Kapitan Wedin Salvador kan Barangay Santo Domingo nagkakakan napapaabot to. Oy, Lip. Iapot mo daw sa dental clinic on wheels kung may libreng pampabango ng hininga. Minsan baga, arog kan mga para sigarilyo. Pagbuga kan nguso, sa atubangan kan kaulay, nababataan mabataan amoy ng hangaw kan mga nagsisigarilyo. O igwaksin ta kayo na pampabango, panglimugmog. Ihapot ta daw. Oo. Kasabay man kay ni, magbisita man si DILG Director kan Iriga, si Sir Elmer Pinulyo, ki punong barangay. Dahil ko na pati na ngangaranan sa punong barangay Diglita. Hali-hali baga. Si aming, Uliya. I see. Yan. Si Ami Uliya. Iyo yan ang Officer Pepin. Oo. Minsan kaya, giisip ko siya na daw niya ako ang kapitan, digdi sa duwa. Ang kapitan pa dyan, si minsan- Toriano. Pero tanasa ibang bansa, ang OIC na nakatukaw mo niya nag-aakto, si aming Uliya. Oo, bihira na ba kayang magpuli? Gining si punong barangay Elfren Toriano. Yan, Efren Toriano. Kaya terming iyong available digdi sa barangay hall acting punong barangay. Si punong barangay Ami Uleya. Yan. Pero magayon ining programang ini kan Kapitolyo Provincial napid mga sa dental check-up. Oy, Lip, magkisuyo daw tabi ako sa imo, Lip. Habang pigbabarita mo ang mga
about sa maray na programang mga dental clinic on wheels, mga medical program kang Kapuerte sa pamamayo ni Governor Mix Villafuerte. So ibang mga taong nagdulok sa Kapuerte headquarters sa Iriga, igwad ang 4 months na dahil pa nare-receive ang tabang kan Kapuerte sa kasilologist. Nagtabang man mga listener tagay din ninyo na gusto man na maitautulos ang tabang. Pakidumanib daw tabi an Kapuerte. Mag-interview ka kung totoong ma-text na lang daan simbag saka sabi medyo aramo ta kung balik sa regular na aroal daw ang transaksyon kang Kapuerte sa Iriga. Tapos itatao ko ang number. Follow up niya to yan. Itatao ko ang number kaning duwa sa imo, kaning duwang nag-text sa tuya. Tangarig apudan kang Kapuerte, tangarig ma-informaran ninda kung ano tan abala ang sa indang inahagad na tao. Okay? I-follow up niya to yan dyan sa Kapuerte niya na pagkalda. O, kuanon mo na ang number, isurat mo na. May bullpen ka dyan. Halat hanapon ko daw. Subli na dyan bullpen sa kapapel. Pero igwa man, kaya lang bubot-buton. O, sige, bot-bota na. Bot-bota na yung bullpen mong Bigla yan. mo naman ako Pambigla. Tangarig, Yun isabi mo na ang numero kayo ni. ang nag-text digdi na nagagatabang sa Kapuerte si Lolo Jess. Paki-apudan na lang nantig. Taday aram kung anong Lolo complete Jess. name kani. 0909 Halat. 0909 201 201 94 9437. 37. Ang aram ko kay Lolo Gis, taga Banwan inining nabuha. O dangan ining saro pa na 4 months nang daida nare-receivean sa iyang tabang. Ali sa Kapuerte o yan. 09 Norman. Halat. 09 9 12 12 123 123 74 74 69. 69. Pakiapudan tabi nindo mga sir mga ma'am. Ta ini po nagpa-follow up na sa radyo kan sa indang hinagad at tabang tan sabi daan nindo matics na lang. Ang sabi ninda kahit to da sarong aldaw lang, otro aldaw lang nare-receive na ang tabang kang Kapuerte. Kaya aramon ta apudan man na lang ninda kung rason kung paano ma-receive ang sa indang inahalat na tabang. Okay? Yes, copy. Salamat sa dakulang pabor, Honorable Philip Barasina. Hindi yan tigtaw sa kuya, bakong kapi. Ano? Pansit sa kamay sugok. Ay wow, pampakusog tuhod. Ara mo ang itlog baga, pampakusog tuhod. Punong Barangay Widen. Si Punong Barangay Widen, Salvador, kana Santo Domingo, Sadi Iriga. Ay, amo, Salvadora, punong barangay Wilin Salvadora. Igwa pala na kung ipapagiromdom sa mga kliyente ka na LTO traffic karon ng Joey. Oo. Ining manunungod baga sa 5 hours driving enhancement program. Oo. Tatawan sindanin na certificate ka na LTO Iriga. Requirement ini para sa 10 years validity of license. Igwasin na pre-seminar sa LTO Iriga po na Lunes, tapos Miyerkules dangan man na Biyernes. Alas 8 nin pagkaga hasta alauna ni na pagkahapon. Kaya duman sa mga marinyo kana sa indang driver's license, dahil ka mo makakarinyo kung mayo ka mo nin 5 hours driving enhancement program. Ini requirement para sa 10 years validity kana sa indong mga lisensya na i-renew dyan sa naunang dita ng opisina. Kung di ka magatin ka yan, 5 years lang ang expiration. Baka nga ni 3 years lang. Oo.
Depende yan. Kung mayo kang mga violation, halawig ang validity kan sa imong lisensya. Oh, I see. Kung dakol kan violation, dahil mo mabili itong 10 years validity. Ayun. Mabawasan yan. Kaya 5 dapat years. ang mga driver dahil magparabalga sa trapiko. Tanganing mabilinda ang 10 years validity kana sa indang mga lisensya. Mhm. So yan tabi karon dang yan sa kuyang mga heras na informasyon. Alidigdi sa takuyang location. Ini man si Philip Barasana, RPM Radio Ronda. Bicol Salamat na Connection maray karon ng Report. Philip Barasena sa dagdag na yan na mga report. Okay? Si pinapakisuyo ko sa imo, salamat. Good morning kay Rosita Rombaoneri, watching from Davao. Jimmy Prestado Bungay Salva, watching from Pasig City. And si Julieta Saliente Giorgio, Marina Ramrag, Manoy Joey, pati na po sa mga ngamin man na pag-iriba dyan. Sabi ko, stay safe po, more power, God bless po. Same to you, Tabi, Julieta Saliente Giorgio. Salamat sa indong pagantabay. Mga anak po idong na kita, Inoy. Lex, ubursan ang mga anak po ito dyan, tapos balik kita dyan sa programa. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po, si April Ardales, kang Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List. Kulitan na tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Dios mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen ngunyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. An Iberry ay epektibong bulong sa katarata at iba pang namamatian sa panlalabo. An Iberry ay may bilberry. Asin ini, gibo, hali sa Estados Unidos. Epektibo man an Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin, makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone. Asin computer, an Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's, asin mga suking butika. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA NC2 Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan
tulungan ng kidney care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng kidney care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White, Milky White, White, White. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Maray na agad dyan sa Banwaan kan Bato Camarines Sur. Ang grupo pa lang dyan kan Team 1 na Kamsur sa penginot ni Mayor Re-elect. Mayor Incumbent Mare-elect sa maabot na 2022 election, Frank Bernaldez. Labo-labo man ang pagbisita sa mga barangay. Dagos-dagos man ang sendang ginigibong mga kaukos sa mga prospective leaders sa kada barangay. Sa mga paglakaw ninda ni dating Vice Mayor, ngunyan mabalik na Vice Mayor Vic Ramos asin ang sendang lineup para ipasabot ang senda pang mga gigibuhon na mga karahayan, tawang sa mga tao, mga proyekto, programa. Ang sendang suportadong Governor Luigi Villafuerte, ang Vice Governor ninda si Sal Portono Jr., saka ang sendang suportadong aspirante sa kargong congressman sa Rinconada. Iyo po si last termer Governor aspirant congressman sa Rinconada, Migs Villafuerte. Ay, good morning man dyan kay punong barangay Boning Bilyones kan Barangay Santiago. Ugma siyang maray na ipigabarita na dahil po magkasurog sindangon niyang kan Team 1 Kamsur, Team 1 Bato, suportado niya ang grupong ini sa maabot na eleksyon. Oldan Barangay, isa ng political party. Pero nagkapasalamat siya kung bako sa tabang ngayon ni Gubmigs, mayo kaming 1.9 million na covered, box culvert dyan sa party kan sa Moya ngayong barangay. Kaya dako lang ngayong pasalamat mi na magtanaw ning utang na buot sa tabang kan administrasyon kan mga Villafuerte sa endang lugar. Dyan pati sa Bato, si dating magka-iriwal, ngunyan nagkasararo para magka-iribanan sa Team 1 Kamsur, Team 1 na Bato. Malata itong saro dyan na kalaban sa politika ni Bernaldez na si dating Vice Mayor Sakwesa, o yaon na dyan, kandidato na sa grupo ninda. Si dating Vice Mayor, ngunyan po ng barangay Boning Bilyones, dati kontrang maray ni sa Villafuerte, o ngunyan, suportado ng maray sa Villafuerte. Kaya, lalo pala niya kung nagkusog ang grupo kan Team 1 Bato.
Yan ang obserbasyon dyan sa sinambit ng lugar. Saka suya si Kapitan Boning sa ibang mga broadcaster, lalo na itong bako man talagang genuine na broadcaster na sigaan pantabuga sa Villafuerte saka sa administrasyon dyan ni Bernaldez. Ang paghiling niya duman sa mga nagmimirmidyahan saka ibang broadcaster na bako ngayong balansyado sa pagtukar nin mga isyo, suya daw ngaya pagparadangugon. Dapat ngaya kung kontrasinda sa sarong politiko, inutunindang banggiton itong naging karahayan man kan politikong sa pagserbi. Tabako man gabos ngayong politiko na nagtutukaw. May mga karahayan ngayon gabos na naitatabang sa mga tao sa sindang nasasakupan na lugar. Bago ngaya kung igwaman sindang tuyaw, di para balansyado, mag-umaw, magtuyaw. Bako ngayon puro na sa nangayraot. Ang nadadangog ko ngayon digdiyo sa ibang mga trolls or media. Kaya sabi niya, dapat nga ang totoong media, balansyado lang. Tataw ka mag-umaw, tataw ka man na magtuyaw para balansyado. Bakong puro lang tuyaw. Sa ako ngayon may dawa bako man niya kung matalinong maray, pero aram ko man niya inglay. Kaya saludo niya ako sa emo. Punong barangay, Boning Bilyones sa imong iyan na prinsipyong tataw ka magtanaw nin utang na buot saka magriparos na sa toyang kapalibutan. Ang mga Villafuerte baga nga si Gubigs kadakol tabang ligdi sa mo sa bato sa ringkunada. O dapat ibarita man ngayon katong mga nagkukontra. Bakong puro na sa ngaya sinasabi maya managinibo pangit baga ngaya. O kaya ang arog ngaya kaya ang paghiling ko ngaya garo ngaya mga Talapang or Mindoro Prague or Prague or na pag tsimpo di eleksyon nagraralatawan para maging maribok. Tabad ngaya ko na naman na mako ang grasya. Pero ngaya ang mga Talapang nagiging maribok to yung tag-uran. Oh, ayan. Ini man yung ibang nasa social media, maribok pag ma-eleksyon. Pero ngaya, kung sinda ngaya, anapotong kung perfecto, dahil man nga sinda perfect, igwa man nga sa indang mga tuyaw. Ako ngaya, aram ko may tuyaw man. Kaya sabi niya, duman nga ko nagdadawang sa arog sa Indo Joey na tatao mag-umaw, tatao man na magtuyaw. Amigo ko pati nga si Punong Barangay Milvin Barayoga. Oy, si Hermanang Monica Perique, matanaw. Also watching. Good morning, Brad Joe, sa lahat ng staff at nanonood, tagapakinig. Pakibati kay Clark Jordan Ranyosa, kay Mary Paras. Tama ba Paras, Yuri? Or kay Hermanang Maroya Siro, also watching. Hermanang Melanie Mendoza, also watching. Sir Milandro Oliva, Ma'am Gina Cisno Ablon, also watching. And si Ma'am Bina Binaobra. And Jimmy Guanzon, Socorro Rodriguez, Yuloyo, George, Rodriguez, Rosa Lipas, Coratibo, Imelda Tumon, Hermanang Maureen Medroso and family. Lahat po tabi na gwa-watching. Greet naman si Elisa Mora Losarita and Alma Bilaro Landong. Thanks po sa pagbati. Yan sabi ni Hermanang Monica Perique of Limassol, Cyprus. Nasigi sa naman po ang gayon. Ano? Sabi ni Ma'am Cisno Ablon, ni Ma'am Gina, alang kawon pala niya yan si hermana mo, si sister mo. Ano? Niya ko po, alang kawon na mistisahon pa. Sige ngirit ano. Ika nga niya sir, alang man. Kaya dyan sa pamilya ni Ma'am Gina
sis no ablon, sakan sa iyang gwapitong mister, nagaantabay pirmi, sa iyang mga aki. Salamat po. Sa si Irmana, garo tugang man ang trato nindo sa iya, ano. Sobra pa. Kaya garo pag nagbakasyon siya sa Philippines, pagtapos na ang pandemic, garo agdaning magpa-share sa Indo dyan sa Balatan, ano, kaibanan ang pamilya ni ang pamilya kan RPN, siyempre si Ma'am Binaobra, si Ma'am na ano to, binagay dito. Sa kasi paring siya, iribanan siyempre, pasiring dyan sa Balatan. Pwede magkarakararigo sa magagaya ng mga beach resort dyan. Pwede magbunong kanding, ano. Nagkakakangkaman karning kanding, Hermana, Monica, o hindi? O yung mga isda na lang sa dagat, dyan sa Balatan may mga kanding dyan, pwedeng lutoon na kalderita, ano, or adobo sa gata, adobo sa tawyo. Masarap yan. Lalo na sa mataragay-tagay, ano, siram kampulutan ng kanding na biga prito lang ani, kurtina yan, or adobado sa tawyo. Opo, kasama ko po. Kumakain ako. Iyo sige. Magpatama na kita kay Ma'am Sis nung kanding dyan. Dumakula na. Pag balik bayan mo, abuto ng mga 20 kilos. Alma Bilaro Landong, sabi niya, thanks po sa pagbati, Ma'am Monica Perique at kay Sir Joey. Kamusta na lang po sa Gabos? O iyo, ano? Si Ringman Kipading Ruel, Binaobra, good morning. Sa emong pamilya dyan, asin kay Madam. Pag di kami nakalutong pangudtuan ni Jobin, pagali ako sa baaw, nabakal na lang kong luto dyan, tamasiram ang pagkaluto kan mga putahe dyan. Bicol Connection Report. Talasang amo na, good morning sa mga suki. Oy, paring Philip, maray na ramrag giraray kanimo, ilaog mo. Salamat, Giraray Tabi Karondang Joey. Pinagapasarang ko kaperti. Oho, interview. Bako bagang perti. Tamayo si Jorel Kayaw. Si SMP di dyan na makaulay. Mayo man, habo magtararambagan yaon digdi. Apoton mo lang kung totoong may nag-apply dyan na may 4 months na daang di pa nare-receive ang hinagadatabang saka si Lolo Jess. Itaw mo ang mga number ninda na sabi dati tiksa na lang pero maamanda ang text sagod sa ngunyan hali sa sendang opisina. Oo, ikukunyang ko sa inda ang mga numerong ini. Saka apoton mo kung may transaction sinda or aldaw. Last week da sabi ni Lolo Jess no transaction pakiapota daw Giraray. Apoton ta daw ining gwardiya. Ang gwardiya bagay yung nakakaaram. Siyempre kung oral daw sa indang transaksyon digdi. Siguro pa nga ni digdi mga pasyente na kliyente bako mga pasyente kung pasyente paluwas yan sa ospital. Parehas na rin yan. Sa mga politiko nga ni, pag nagpipila ka, ang sabi kan mga mayor, dakol pang pasyenteng re-resitahan. Kan AX. Kaya dahil mo na maghiri lang. Pag haranin na ang eleksyon, nakadakol ng pasyente. Gulping pasyente. Kan AX. Kunyang paining gwardiya kaya tamay kaulay pabaga. At yan i-follow up ta daw, haputon ta daw ining gwardiya. Talagang yung interview nang una sa mga mahagad tabang dyan, ano nantikan agado nindong tabang, kwarta, bulong, pambayad sa ospital, taga sa ensya. Ining pigihiling ko, iba man mga ining hinahagad na tabang kay ni. Ano da? Kunyang mga ito. Boreal, assistance. Kiyang Animal Bite Clinic. Kunyan yan sa mga nakagat nin ayam. Ano yan? Anti-rabies vaccine. Yan, anti-rabies vaccine.
Aputunta daw si Sir, ining gwardiya ko na masasabi niya dapat baga sa mga reklamo kanibang mga nagtutuyo digdi. Kung kan nagtalikod na semana, talagang mayong transaksyon kaperte. Sir, ano po masabi mo digdi? Ano po oral daw man na transaksyon digdi sa kaperte? Ito yung mobile na po. Dumanda sa laog. Sabi ka na gwardiya tabi karon dang Joey. Siyempre gwardiya kung minsan may instruction mambagayan. Oo. Kaya sa gwardiya may makatarang kung may transaction di oral daw. Duman na lang ko sa laog ng opisina, kung siya na-stop dyan. Sa kaulayon ta daw muna. At yan, mabalik na lang kita. Itong number kan na daw ang nahagad tabang dyan, pakitao mo tangarig maapod aninda kung anong problema, ano? Nag-aasa ng tigna maray na matatabangan. Yes, itatao ko mga numerong ini tabi karon dang Joey sa senda. So yan muna tabi karon dang Joey sa kuyang harassment informasyon alidigdi sa kuyang location ini man si Philip Marasana, RPN Radio Ronda. Bicol Connection Report. Ay, salamat karon dang Philip Barasena. Si Jima Amparado Villagomez also watching. Salamat po, ma'am. Si Pretty Boy Villagomez, palayogan ko maning good morning. One of our avid listeners listener and taga sito na Iriga City, San Francisco. Permi man na nag-aantabay sa Satuya. Ining nag-text sali sa 0909-823-7024. Ano po yan si Jor-El considered as government employee? Kandidato ba yan? Dapat garo resign na yan. Don't mention my number. Nainat si number. Sorry. Anyway, dahil pa man sinta konsiderado gayud na kandidato pa kasi dahil pa man na-start karampanyahan, di ba? Ang campaign period ma-start siguro sa local March. Kaya baka by March mag-resign. Kan panahon po baga, ang mga incumbent mayor na minakandidato sa halangkaw na posisyon or any elected official na pag na-eleksyon na kandidato sa mas halangkaw na pwesto sa gobyerno, nagre-resign kan mga panahon yan. Pero ngunyan, garo, dahil na yan ginigibo, kung nagkandidato kang congressman, na mayor ka, incumbent ka, mayor ka pa manggiraray. Maakto ka pa manggiraray as mayor sa endong mga LGU. Garo araw kayo sa ngunyan ang nangyayari. Kahit itong mga panahon, ang aram ko na-resign nalaag ning OIC, mayor sa sarong mga LGU. Or governor ka, nagkandidato kang mas halangkaw na posisyon, senator nga halimbawa, iyan ang nangyayari kan panahon. Pero nganyang garo dawa nagpail ka sa halangkaw na pwesto, ika pa manggiraray incumbent. Matapos ang sa emong pag-serbi, siguro sa pag-asumir kan mga bagong maribay sa sendong mga pwesto. Araw gayud kayo ngunyan ang nangyayari. Kaya magin sa mga government employee gayud na nag-file kan sa edang COC baka pag-start kan campaign period kung ma-resign or kung still connected sa government. Ano po, araw kayan. Pero pwede tama yan i-apot sa COMELEC. Thank you sa mga nag-participate sa Laogan sa Tuyang programa. Good morning pala dyan sa National High School, Nabua, La Purisima,
National High School, takasod ginibo dyan ang okasyon, itong sa brigada, ramo ang DepEd, saro sa mga programa ninda, ining sa brigada eskwela, brigada pagbasa, ang pinakamayor nindang guest, si Mayor Fer Simbulan. Brigada eskwela, brigada pagbasa, closing ceremony, stakeholders appreciation. Pasalamat man si Mayor kasi nagsabi na suportado niya po ang mga programa kan DepEd sa mga eskwelahan dyan sa parte kang Nabua. Malata nagtaos siyang 10,000 pesos na tabang sa mga activities and programs. Ang sanggunian man, may na taong recognition sa mga teacher, estudyante, na igwang mga achievements, mga accomplishment na karapat-dapat na tawanan po nin recognition kan lokal na gobyerno kan Nabua Camarines Sur. Salamat man data kadakol ng mga volunteers kan brigada eskwela sa sinabit ng lugar. Malata presente man ang mga incumbent councilor, yaon man si Mayor Persambulan, yaon si punong barangay Bert Balbuena kan La Purisima Nabua Camarines Sur. Nyako kap garo nagkukusog bagaan sa emong kandidatura for vice mayor diyan sa party kan Nabua, although nga niya ako nagkandidato ka como independiente. Aram mo nga Kuya Joey, sa kuyang experience sa pagkapunong barangay, nag-aspirar akong vice mayor para matabangan kuman ang gabos na barangay sa samuyang lugar. Ta ako na mamati ko anong kaipuan na itabang sa mga barangay. O niya ko, anong ginigibo mo para ganahon mo ang laban, ta mapirak ang kalaban mo niya ko, incumbent pa. Higos lang nga Kuya Joey, saka kung may burabod nga siya, may burabod naman nga ko. Uy, makwarta pala ang financier ni Bert. Dahil maatiyan ng burabod, kumbaga sa tubig. Dahil maatiyan ang bubon sa pagsakdo niya, pag-abot na ka na eleksyon. Kaya, preparado pala si Bert. Si Bert, medyo tiyos-tiyos lang na kandidato ini for vice mayor. Pero kadakol nagpangako na ning suporta sa iya. Igwad ang sarong pilantropo or mayamano na maray sa Manilang tagasiton La Purisima, Nabua. Bilyon palan ang pira ka ini. Garotiti pa kan si Bert ning kung pirang milyon para may panggastos ngo niya na maabot na eleksyon for vice mayor. Nya kung masurti kang maray ka. Sa tabang nga kan mga tao, Kuya Joey, bad lamang nga surti yun man. Ano nga arang kayo niya? Bicol Connection Report. Kasod maangani palan sa Santo Domingo, sa inapatan na Nabua Camarines Sur, atubang pa si Mayor sa mga kahubinisan dyan. Dahil gusto ni Mayor ang boses kan mga hubinis makabali sa programa sa pagpaasinso ka Nabua Camarines Sur. Maglayog ba niya kita, nakasakay ka mo sa sakuya para sa pag-asinso kan sa tuyang banwaan. Pinapakarami ang economic enterprises sa Nabua. Malataan Santo Domingo, kadakol ng mga bagong market building, magiging sentro kan komersyo sa sinambit ng banwaan. So congratulations Mayor Persimbola sa imong maray na accomplishment and performance. Konkreto na pati mga tinampo dyan. Aber daw nagbabalik si Karondang Philip Barasito. Bicol Connection Report. Philip, maray na ramrag giraray ka ni mo, ilaog mo. Yes, salamat giraray tabi Karondang Joey. Pinag-tao ko na doang numerong itong tinaw mo sa kuya. Paki-apo di man ang tigmundo. Duman sa sarong babae digdi. Na stop ka na kaperte. Saka itong manunungod sa transaksyon, mayo mandang katotohanan na Lolo G, sabi mo, no, transaksyon. Transaksyon ka na sarong semana
Oh, sabi mo Kundi Lolo, no transaction. pinag-control lang ana tao. Siyempre ang budget, pinagbabudget man da. Yun. Priority siyempre sa mga nainot man. Naka-line up, natatawa ni natabang. Ang sabi ba Kaya kung kada? nauro abala, siyempre, depende man yan sa budget. Iyan na nasabi ka na stop, ka na kaperte, ngunya na pagkaaga. Pakiapodan mo nantig ito sa kaaramon ang tunay na mga pangaran sa kahagadan, asin kung suarin sinda nagharagad tabang dyan, tagaron nantig langkag na, kan tabang kang kapwerte. Para nantig aapodan na sabi karon dang Joey, sabi kay itong stop. Ano? Aapodan ninda. Yan, salamat nantig na maray, aram nantig nindo, pigpapaabot na sa programa kan RPNDC kaya para masahidalian man na aksyon kan sendong opisina ta garon nantig badly needed naman ang tabang nindo kan mga taong ini. Maray kong kandidato man ako karon dang Joey ta inarawan ko tulos. Anapot mo tulos, how much? Yan. Anong kaipuan nindo? So kaya ko lang. What? Dahil na magpara dakol na kung ano pang mga siburitsi. Sa bagay, tabang mo naman yan sa enda, sa pagdulo kang kapwerte, effort mo na yan na maitabang mo man sa tuyong mga kababayan. Kundi kaya kan kapwerte, nagaano si amigong Clito Rabago. Yan. Nagaano man ang gadan sa milyonaryong kandidato para kung yan. Pag nagdulok sinda dumang, day maduwa-duwan sendong amigo Clito Rabago. Yan. Basta kiklito agko kipundador. Sabi pati ka na surong barangay official dyan sa Santo Domingong kaulay ko niya na pagkaaga. Ang pigpaparahanap bagang yan ni Clito Rabago, mga gadan. Iyo nagtatabang man siya, nagataong abuloy. O kundi sabi man kay itong sarong nakaulay ko na dating veteranong politiko para mama, digdi sa iriga, ay ano man nga ta pagpara hanapon ang mga gadan na dahil naman nga yan mabuto. Dahil man, ang kapamilya kan mga nagagadanan sa panahon ng kamundoan ninda, may mga politikong nakikidumamay. Dakulang bagay yan. So kapamilya, kami mabuto. nag-aabuloy. Yan. Kaya iyan sabi nga ni kayan, hinahanap kan ibang mga politiko. Dahil may mga kapamilya yan. Oo, may mga kapamilya man yan. Basta Clito Rabago, agko kipundador sa kanutong sarong klaseng alak. Carlo Rossi. Carlo Rossi. Pambabae. Carlo de Rossi, yan. Ano yan? Mamanggakod. Baka man may gakod dyan mga arak ni Clito. Dilastiko. Or dilastiko yan. Dati ba display man sana yan. Mayo man katotohanan na ipapanaw yan. Yan lang kung narog ka yan. Dapat sumayong gakod na arak sa lastiko. Yan, itong butasan, ang pundador. Ano ang pundador? Carlo de Rossi kon mega kod man sana di dumang ka na sa dawa turog agko kipurog. Yan, duman na lang kita. Sigurado pa. Sabi nga ni kan tarpaulin ni Conchal Itchel di Baywat. Kaya easy na, busy pa. Yan, easy na, busy na. Busy pa. Kaya niya ako okay, ano mga si Sani Maestrado, ano man ang slogan ni Sani? Kung si Di Maiwat, easy na, busy na, o kisani ano man? Kunyan man, ki Conchal Sani Maestrado, Yahoo! Yahoo lang, Yahoo? Hanggang lang dyan sa Yahoo! Pero, pagkuraw ng Yahoo, yan na. Haram na. Dahil na maparaisip ang tao. Dahil na maparaisip ba? Basta Yahoo, yun na yan. Naglalayog na ang naglalayog ang Yahoo. Kaya pirming pigtitiripunan baga kan mga tribal.
Ay, yung mananggad, may naagiba. Pirmi kong naagin dyan, may mga agtang nakapila sa residence niya. Oo, igwa pa nga ning Blondie, pero taga-Balatan gabi. Blondie, itong bulaw ang buhok. Oo. Bako man kayo itong igorota, ano? Or anong apod kayan? Bako man, kundi baka taga-Balatan. Tanong Kundi nanggut mo ito ka na sabihan ni Pading Juris na taga-Balatan ka. So, ki Pading Juris. Iyo ta, uli palang taga-dagat, bulaw na ang buhok. Malay mo kung nagpatugma man ang buhok. Oo, saka, ano nga ito sasabihan mo kung taga-Balatan, ha? Taga-iriga nga ako, kaya nga nga ako nagdidigdi. Iyo man ang gatang taga-Balatan, dahil man mabuto sa mga kandidato kang poon mayor, vice mayor, mga councilor. Pwede pa, board member. Oo. Congressman, napapangirit ko, pataas. duman man kay Conchal Ros Orolpo. Tano man? Itong aki na taga-Pulanggi, sagkod ngunyan, solterito na, mayo pagiraray nin nakukuha ang pangaran. Tapos? Dinaradaya sa iya yan, kay itong mga yaon sa DSWD, aki pa, mayong pangaran. Aram sa nakan konsyal na taga-Pulanggi. Kaya na iba pala dyan ang mga adopted child ni Conchal Ros Orolpo, pinapangaranan Isir 1, Isir 2, Isir 3. Tapos, anong apelyido? Mayo. Ayan o, kung i-apelyido na lang Bagasina or Orolpo. Yan, pwede naman. Kung napangirit ko, naka-long sleeve. Itong solterito. Na mayong pangaran. Dahil nga ako magparangirit-ngirit. Ngapit niya ang panahon. Iyan ngaya baka ngayon bigatin. Iyo man ang ganda, no? Swerte baga. Isipon mo si Isko Moreno, basurero, naging mayor sa Manila. Yan. Ang swerte kang tao, dahil mo una, dahil may na, sabi ko lang iba, disang how much? Una, makom ng basurero lang pala ni, naging artista, naging mayor. Oo, kaya yan ang data pwedeng tawadan. Don't judge sa book. Ang kakayahan dahil pwedeng husgahan. Hoy, Lip. Ang kakayahan kan sarong tao. Don't judge a book by its cover. Yan, aron kayan. Pero kundi si Atiglo man kaya, sa nalipig tatago-tago ko, sabi ko, nga niya ko, pwede yan na pangaranan ni Junior Rizal. Itay binulgar man ni Atiglo. Ngaya, Junior Rizal Paris. Pambihira man kaya, no? Binuking man ni Atiglo. Pambihira. Si Barkada Tabagang Rizal, Rizal P, kunyan pirmi yan naka-long sleeve. Ay, iyo mananggad, oo. Ito man na aki na mayo pang pangaran, pirmi man naka-long sleeve. na adapted dyan kay Conchal Ros Orolpo, pirmi man naka-long sleeve. Uy, Lip, si Kagawad Roselier Bishop Orolpo, kandidatong mayor kang Iriga, ano niya pala, programa niya man, magkaigwan in public university sa Iriga, maridaan mayong pag-aalanganan na mga universidad sa Iriga. Kaya gusto niya madagos na magkaigwan in public university sa Iriga. Oo, kaya maray man ang sayo. Naigwa pang libreng wifi. Saka dormitory. Oo, tapos makusog na siya dyan sa bukid na parte kanirga. Iyo mananggad. Kaya man pagbaba ko dyan sa merkado public. Dahil naputol ka, Lip. Paki lang tabi, Lip. Naputol ka. Please come back. Ayan. Ilawag mo kaya, Lip. Oo, kaya man so mga paratinda dyan sa merkado publiko kaniriga, yan apot ko, kung makusog man, digdi sa sentro si Conchal Ros Orolpo. Ang sabi ninda, ngaya, kung makusog na nga siya duman sa bukid, digdi sa kasentruhan,
Oh. Dahil nga siya magsabing, makusog naman siya dito. Kung bira niya ako. Si kasuhon manggiraray niya ngayang kasentruhan ta. Makan magbuto sana sa iya duman, dikit man lang ta. An mga barangay baga sa bukid, dikit man ang tao. Kung yan i-estimate niya na yung mapagana sa iya, iba man nga ang sentro ng mga barangay, kana syudad ng Piriga. Mas dakol ang butante. Kaya, sa bagay, depende man yan sa pagtubod kan sarong kandidato. Iyo. Mayo man masabing kandidato na daog. Maski madadaogunan, pirming sabi ka, gana. Oo. Daw magluwas sa survey na kulilat. Pero dayan maako, tayo nga ning mga kandidato baga na kulilat sa survey. Pag-abot kan eleksyon, gana. Iyo. Saka ini pala si Kagawad Rosilio Orolpo, si aspirant Mayor Orolpo. Palibasa may isa diring eskwelahan, saka sikta, meaning ano nga ning pangalan, Lighthouse Bible, ano yan, church ba yun? Oo, Lighthouse Bible Baptist Church. Yan, ini pala may sigurado ng mga loyalistang butante, mga nasa 5 o 6 to 7 mil. Kaya... Oo, saka dahil lang magkabaraha sa pastor, tani bang pastor pero kontraman. Baka nagkakasararo man ang mga pastor sa kapwa-pastor na nagkakandidato. Dahil igwang mga ibang pastor na dahil gayod na papastoran na maray ni Bishop. Sabagay, si Bishop, alangkaw na maray ang katungdan ka ni, kung baga sa sa padi, alangkaw na ang sa iyang katungdan sa simbahan ninda. Ta Bishop na nga ni siya eh. Oo. Kundi lawa nga ni arog kayan, lawa sa man na religion baga. Dahil mo man yan pwedeng mapatubod gabos. Sabagay. Duman nga ni sa disipulo ni Kristo. May Judas pagiraray. Oy, pastor na nagmisa da, nakapurot ng 100 pesos, kisa nga ng 100 pesos na ni. Kada ako nag-kiklaim. 100 pesos na lang, kadakol pagiraray. Kadakol pa na kiklaim, akin nga amin. Ano naman niya? Grabe talaga at pangangaipo. Grabe na, dahil kaning pandemic na yun eh. Sus, marusip. Kadakol na nga ngaipo. So, yan sabi, karoon na dyan, at saka yung mga heras na informasyon. Alidigin sa kuyang location, ini man si Philip Baracena, RPN, Radio Ronda. Salamat, karondang Philip Baracena. Uy, may nag-text din, masiram ngayang tilapyang panirang ngayon. Bicol Connection Report. Sabagay, ang tilapia, igwang tilapyang pikadilyo, masiram na yan, or gataan mo, pritusin mo, kusiduhon mo, paksiwon mo, puro masiram. Ang tilapyang giso, Sa kabarato da kaya ngo yan, sa buhay ang tilapya, ta nagkagwawagang fish kill. Pwede man yan tilapyang nakabuka, ito bagang tilapyang nakasarado, Abot sabiyon, kung na rin ang masiram dyan, ako para sa ko, parehas yan masiram. Tilapyang nakabuka, i-slice ang likod kaya lalagan mong ricado. Tapos tatalian mo, gagataan mo, or piprituhin mo. Ayan, tilapyang nakabuka. Ikaw ang tilapyang nakasarado. Kasi, dahil mo na pigbuka ang tilapia sa likod. Yan, mga araw kayo nagiso, paksyo, pwede na yan. Prito, with balaw, pampagana. Kung bako din na ilan na ginisa or ginisang balaw. Sirbi na pong pangutuan yan, ngunya na udto, mga tugang. Iskosar, mga mister, mga misis, sa pag-ipos nin pangutuan. Bueno, balik kita sa programa.
hanap buhay tadigdiyo. Without baka igwadigdi yung maray pang itong may sound dahil itong may nagtataram baka ini ayan na. Arriving, I am officially handing over to Barangay Bagong Bayanan a check amounting to 300,000 pesos para sa Barangay Bagong Bayanan. Kami po naka-receive ng 300,000 para po sa pagbakal ng CCTV cameras digdi po sa Barangay Bagong Bayang Grande para mabawasan po ang krimen na nangyayari asin mahiling niyo po kung ano ang nangyayari sa mong barangay. Lahat po ng mga zona po niyan magkakaroon po ng CCTV para i-safe po ang Barangay Bagong Bayanan. Gusto ko man po magpasalamat in behalf po kang Barangay Council na nagdigdi po si Sir Luigi para magtao po ng mga bagas sa Kuyang Constituents. Dakulang tabang po ini ninhuli sa pandemic pong inaatubang tangon niya na panahon. Again po, salamat na maray and God bless you po sa pamilya Villafuerte as in Capuerte. Diyos ang magbalos po sa Indogabos. Mga tugang, sabi ni Hermanang Monica Bation man si pinsan na Randy Mansira also watching. Thank you. And sisay pa ini yung sa kabos po na mga late tuners, late sa pag-watching sa programa ta. Good morning na lang and thank you so much po sa indo. Loy-loy na akong maparam sa programa. Salamat sa mga nag-participate sa Laukan sa tuyang programa. Sa lado technical, si Engineer Felix Lagrimas, sa transmitter site, James Oko, Rodel Cesar, sa information, si Tony Matic Saison Digdi, sa kasi Madam Kayla Ligacion Valdez, yaon man ang masunod na programa, si Sally Salvadora. Ini po si Joey, salamat, kan sa indong pagantabay. Standby sa masunod na programa.